5 ҫул каялла 2014-мӗш ҫулхи пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Крым Республики Раҫҫейпе пӗрлешрӗ. Ҫак куна ҫӗршыври кашни тӑрӑхрах анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Паян каҫ пулттипе Шупашкарти республика лапамӗнче те халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Уявра Елизавета Зайцева корреспондент пулчӗ. Шупашкарти республика лапамӗнче халӑх йышлӑ. Раҫҫейри ытти регионти пекех Чӑваш Енре пурӑнакансем те Крым тата Севастополь халӑхӗпе пӗр шухӑшлӑ пулнине, вӗсемпе пӗрле хӗпӗртенине пӗлтереҫҫӗ. Манпа юнашар пӗрле ӗҫлекенсем, эпир ҫак уява паян тем пек кӗтрӗмӗр, хамӑр коллективпа савӑнса ҫакӑнта килтӗмӗр. Пӗтӗм Раҫҫей халӑхӗ, Крым халӑхӗ пирӗн йыша кӗнишӗн савӑнатпӑр. Туслӑхра вӑй! Чӑваш халӑхӗ вӑл яланах туслӑ халӑх пулнӑ, нихҫан та вӑрҫӑ пуҫламан, яланах ытти халӑхсемпе килӗштерсе, мирлешсе пурӑннӑ. Ҫакна эпир хамӑр шкулта та тытса пыратпӑр. Пирӗн йыш питӗ туслине паян ҫакӑнта килсе кӑтартатпӑр. Крым, эпир сире юрататпӑр. Паянхи куна пирӗн чӑваш ҫыннисем тухнӑ кунта ҫак уява ирттермешкӗн 5 ҫул иртсе кайни вӑхӑчӗ питӗ хӑвӑрт иртсе кайрӗ. Паянхи куна унта пирӗн ҫынсем те, ачасем те ҫемьесемпе канма ҫӳреҫҫӗ, сывлӑхсене ҫирӗплетме ҫӳреҫҫӗ. Тӑванӗсем нумай, чӑнахах та вӑл питӗ вӑйлӑ пулӑм тесе каласшӑн. Ҫавнашкалах патриотизм енчен ҫынсен кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклерӗ ҫӳллӗ шая. Малалла эпир мӗнле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗ, ӗҫлетпӗр тачӑ ҫыхӑнса. Хамӑр пурнӑҫа лайӑхлатас тесе ҫавнашкалах унта пурӑнакан ҫыннисен пурнӑҫӗ лайӑхран та лайӑх пултӑр тесе каласшӑн. Хальхи вӑхӑтра Крымра Чӑваш Енре ҫуралнӑ ҫынсем сахал мар тӗпленнӗ. Чӑваш Республикипе Украинӑна тахҫанах экономика тата культура хутшӑнӑвӗсем ҫыхӑнтараҫҫӗ. 1941 ҫулта Харьковри электроаппаратура заводне Шупашкарта эвакуациленӗ. Киевран хӑю тӗртекен фабрика шӑпах вӗсем Шупашкар промышленноҫне хӑват панӑ. Харьковра тӗнчипе паллӑ чӑваш ӳнерҫи Алексей Кокель чылай ҫул ӗҫлесе пурӑннӑ. Ҫеҫпӗл Мишши поэт та юлашки ҫулӗсене Украинӑра ирттернӗ. Ӑна унтах пытарнӑ. Чӑваш Республикин делегацийӗ Крым тата Севастополь халӑхӗпе тӗл пулса унта малашне ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелесси пирки те калаҫнӑччӗ. Унтанпа экономикӑра, политикӑра чылай ырӑ улшӑнусем пулса иртрӗ. Ҫак ҫулсенче ырри, савӑнӑҫли чӑнах та нумай пулчӗ. Ҫакна паянхи уяв та ҫирӗплетет. Халӑх пӗрлӗхӗн хастарӗсем, республикӑри паллӑ ҫынсем халӗ шӑпах сцена ҫине тухаҫҫӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗсем вара чуна уҫакан юрӑсем шӑрантараҫҫӗ. Транспарантсем, хӑйсем тӗллӗн ӑсталанӑ плакатсем чӑваш халӑхӗ Крым тата Севастополь халӑхӗ пӗрле пулнине тепӗр хут ҫирӗплетеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Павел Эритков.